IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inilarawan ni Civil Aviation Authority of the Philippines Acting Manager Rosito Tamayo Jr. Anap-nap nulata iti connecting flight sa Lawag International Airport iti lasod ti krisis a mapaspasarana. Kunana, iti agdama, talo iti regular flights inaldaw. Manipod Lawag to Manila ken vice versa, dua manipod iti Philippine Airlines ken maysa iti Cebu Pacific. Inay na nga kastoy at tiyempo ti panagsangpot dagiti balikbayan ng runa dagiti aggapo iti isla ti Hawaii. Rason nga saan na makita nga nakana nga naapektaran ti bilang ti pasaheros gapo iti krisis. Regular met ti kuha, regular ti panagsangpet ka nang runa digiti kakailyan ti nga gapo jay Honolulu ket no deto nga tiyempo ngamin ka talaga nga iso ti schedule da nga panagbabakasyon mangrugi iti kwa deta no madlaw yo ket mangrugi iti November aging gana aglepas ti summer tayo apo ket talaga nga deta ti kaaduna iso nga puno deti connecting tayo ta. May naikitira ito'y in panamnaman ni Tamayo nga ikarigatan da nga mentenaran na ti bilang ti turista nga agsangpot tito'y probinsya. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.